Mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perlebe patut kita ngataken bujur man Dibata. I bas lias ras perkuah ateNa ipeatankenNa kita i bas kebaktin pekan doa wari si pepituken, e me wari pendungi pekan doanta i bas tahun enda. Kebaktin pekan doanta tahun enda ngajuk ras ngiahken kita, segelah ertoto la erngadi-ngadi. Kita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda, e me erkiteken gegeh ras penampat si rehna idur Dibata nari. Marilah sipesikap pusuh ras perukurenta guna mengketi kebaktinta. Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si Badia, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, o Bapa. Erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap denga nemani ras engkawali kegeluhen kami. I bas wari enda pe, Tuhan, iatankenNdu denga kami ngikuti pekan doa i bas berngi si pepituken enda. Tuhan, sampati kal kami. Bereken man kami gegeh arah KesahNdu si Badia erdahin ku bas pusuh ras perukuren kami, Tuhan. Maka i bas kataNdu kari si ibegiken kami, arah kemahenNdu pendeta kami, nambahi kiniteken kami, kepentaren kami, guna ndalani wari-wari kami sentudu ras peratenNdu. Enda me kami, Tuhan, enggo sikap i bas berngi enda, guna ngikuti pekan doa berngi si pepituken enda. Reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna kemahenNdu pendeta kami, si enggo ersikap guna nehken kari kataNdu man kami kerinana perpulungenNdu. Enda pe, Tuhan, pasu-pasu persikapen pendeta kami enda, maka arah kata Dibata kari si iturikenna ipesehkenna man kami, mahanca malem dingen meriah pe ate kami, guna ngelakokenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. SampatiNdu ia, Tuhan, kusekenNdu KesahNdu si Badia ku bas pusuh perukurna, maka e banci ilakokenna alu ratur ras terpuji termulia gelarNdu si Badia. Enda me pertoton kami, Bapa. I bas bena-benana nari seh kari kudungna acara pekan doa kami berngi si pepituken enda, iendesken kami ku bas tan perkuah ateNdu saja, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 202, ayat si pemena, ipandu song leaderta. Kebaktin Pekan Doa GBKP berngi si pepituken enda, lit i bas gelar Dibata Bapa inganta nehken pertoton, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi kelang-kelangndu nehken pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam guna nehken pertoton. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata tetap ncidahken lias ras perkuah ateNa, ras si tetap megiken pertoton kalak si erkiniteken. Amin. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Roma bindu 12 ayat 12. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 270. Kinata kegeluhen manusia si ertoto. Dibata sikap katawari pe ndengkehken pertoton kalak si erkiniteken. Ola aru atendu, Dibata meteh kai si mehulina guna isehkenNa man anak-anakNa. Mari sisehken pingko-pingkota man Dibata, radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 76, si endeken kari dua kali. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenndu. Ula aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. Pilipi bindu 4 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 171. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas berngi si pepituken enda pe. Ibereken Tuhan man kami kesempaten, radu ras kami pulung, guna erlajar kerna Kata Tuhan i bas pekan doa si ilakoken kami i belang-belang GBKP enda. I bas wari enda pe kami ersikap guna ngaloken kerna Kata Tuhan, si menjadi pembelajaren man kami i bas kami nggeluhken kiniteken kami i bas pertoton kami. Mekuah atendu, Tuhan, sampatindu kami kerinana. Pakekenlah pendahin Kesah Si Badia, guna banci ngerajai kami kerinana i bas pusuh kami, i bas pikiran kami, segelah ngasup kami ngaloken kerna Kata Tuhan, si menjadi perenungen man kami i bas wari enda. Ngasup ka pe kami ndalanken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Tuhan, Kam si ngkuasai kami kerinana, segelah ngasup tuhu-tuhu kami ndatken kerna kiniulin i bas pemberitaan kerna Kata Tuhan i bas wari enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerinana enggo sikap megikenca. Enda toto ras sembah kami si isehken kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan perenungenta i bas pekan doa berngi enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul bindu 10 ayat 1 seh 4. Perbahanen Rasul-rasul bindu 10 ayat 1 seh 4, enda iogeken kami secara tunggal bagenda kata Tuhan. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras seisi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 kareben ialokenna sada pengenenen. I bas pengenenen enda idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius!" Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahNa kai si enggo ibahanndu nandangi kalak musil, janah enggo iingetNa pe kam." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina anak-anak Tuhan. I bas wari enda jumpa ka kita i bas pekan kebaktin doa berngi si pepituken. Enggo enem wari kita erlajar kerna Kata Tuhan, adi i bas pekan doa berarti enem wari. Adi rikutken ras pekan doa berarti enggo lit siwah wari. Kita erlajar kerna Kata Tuhan, uga kin situhuna nggeluhken kegeluhen i bas pertoton. E maka i bas wari enda rikutken ras tema si isehken man banta i bas berngi si pepituken, bali ras tema umumta i bas pekan doa tahun 2021. E mekap ertoto la erngadi-ngadi. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda kita erlajar kerna tokoh Kornelius. Tokoh Kornelius. Ise kin Kornelius? Adi rikutken kerna kai si enggo isuratken Lukas i bas Perbahanen Rasul-rasul bindu 10 ayat 1 seh 4, ndai ikatakenna, Kornelius e me sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Adi siidah kerna sejarah kegeluhen, Kornelius enda labo sekalak Jahudi, tapi sekalak Junani, ya. Rikutken aturen kalak Jahudi, Kornelius enda la atan guna nembah man Dibata. Erkiteken ia me sekalak Junani si la ersunat. Jadi rikutken kerna aturen-aturen Taurat Musa, la ia atan guna bengket ku bas Berita Si Meriah kerna si ialoken kalak Jahudi si semalna bagelah. Tapi adi kari siorati terus ku pertemuan antara Petrus ras Kornelius, sejarah mencatat bahwa Kornelius kalak si pemenana kal, kalak Junani si pemenana kal si tek man Yesus. Jadi luar biasa kal kegeluhen kiniteken Kornelius. I bas kegeluhenna si tep-tep wari lit ndai si idah hal-hal si mehuli si lakokenna. Si pertama kal ndai ikataken ia tutus eragama. Ya, ia tutus eragama, labo saja kepeken pribadi Kornelius, tapi ikut pe ras kerina seisi jabuna. Jadi kekelengen ni Tuhan, aminna pe Kornelius enda sekalak Junani, tapi tetap ia ngikuti kerna aturen-aturen i bas erkiniteken kalak Jahudi. Labo kepeken terjeng dirina saja terbabana guna ersembah man Tuhan, tapi ikut pe ras seisi jabuna. Jadi banci ikataken, adi i bas jabuna pe kerina seisi jabuna ngikuti kerna katana, kepemimpinenna pe iakap kami mehuli. Kerina anggotana banci ngikuti kerna kai si ikataken Kornelius. Mehuli kal si ilakoken Kornelius, banci ia memimpin jabuna, pasti ngasup ka ia memimpin kerna kerina pasukan-pasukan si menjadi bawahan Kornelius. E hal si pertama kal si teridah kerna kegeluhen Kornelius rikut pe ras jabuna. Adi silanjutken ndai ikataken bahwa Kornelius enda nampati kalak Jahudi si musil. Kekelengen ni Tuhan, teringet kal kita guna ngingetken kerna keleng ate Tuhan nandangi sekalak Samaria yang baik hati. Kalau orang Jahudi, ketika bertemu dia dengan orang yang tidak Jahudi, ntah pe kalak Jahudi si la ersunat, ntah pe kalak Junani si la ersunat, kalak Samaria si la ersunat, la ia nggit guna ndeherisa. Tapi lihat, kai si ituriken, si ilakoken Kornelius segedang kegeluhenna. Isampatina kalak Jahudi si musil. Kalak Samaria yang baik hati ketika dia berjumpa dengan seorang yang terluka di malam hari itu, labo kal ia nilah. Bagi kalak si erkiniteken si leben ndatken ntah pe jumpai kalak si ndabuh i bas paksa si. Tapi kalak Samaria itaruhkenna ku ingan si banci nambari ia, iberekenna sen. Kurang pagi sen e, mulihken ka aku pagi guna nambahisa. Bage me si ilakoken Kornelius, banci saja ndai si idaramina kalak si musil kalak Junani. Tapi Lukas tangkas kal iturikenna si idarami Kornelius guna isampati e mekap kalak Jahudi. Jadi, tuhu-tuhu metedeh kal ate Kornelius enda guna mpebagesi kerna kegeluhen kiniteken si idalanina. Jadi kai si ilakoken Kornelius i bas segedang kegeluhenna, e erkawiten ras temata i bas wari enda. Jadi adi kita ngerana kerna ertoto, ya, ertoto e, berdoa itu tidak selalu mengatakan memejamkan mata. Tapi berdoa itu adalah upaya untuk menjumpai Allah dengan seorang sahabat Allah yang musil. Berdoa itu membuka mata, peka dengan sekitar. Kornelius ngasup ngelakoken hal si bage rupa, iwujudkenna i bas tindaken nyatana. Bage me si ilakokenna segedang kegeluhenna. Jadi tuhu terseki kerna kai si isuratken i bas Injil Matius. Poin si pertama, ertoto la erngadi-ngadi ertina ngasup erbahan si mehuli sebagai wujud nyata kiniteken tanpa melihat label, tanpa melihat cap. Kornelius ngelakoken hal si bage rupa. Ia sekalak Junani, labo kalak Junani si idaramina, tapi ia nampati kalak Jahudi si musil. Em buah toto, em buah kiniteken, ngasup aku ndahiken kerna lagu langkahku tep-tep wari, arah perbahanen si kucidahken. Erbahan si mehuli sebagai wujud kiniteken man Dibata, poin si pertama, ertina ertoto la erngadi-ngadi. Adi silanjutken i bas perenungenta, hal si ilakoken Kornelius selain nampati kalak si musil, ikataken janahna la erngadi-ngadi ia ertoto man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, adi siidah kerna kai si icatat ntah pe si idatken Kornelius segedang kegeluhenna, enggo kuh, enggo dem kal alu kesangapen i tengah-tengah doni enda. Tapi tetap ia ertoto la erngadi-ngadi. Banci jadi, i bas pikirenta, i bas pusuhta ngataken, wajar, erkiteken lit sura-surana lenga terseki. Wajar, erkiteken itandaina kal tuhu ia manusia si lemah. si nggejapken bahwa Dibata si memegang otoritas i bas kegeluhen. Betul, payo. Mungkin bage si ilakoken i bas gedang kegeluhenta. Tapi ate kami ngatakensa bagenda. Rikutken situasi kiniteken si ialami Kornelius, tuhu metedeh kal atena nandai kerna Dibata alu mbages. Labo kal terjeng ia nandai Dibata kerna pemegina nandangi kalak si deban. Tapi tuhu-tuhu atena ia nandai kerna Dibata alu mehuli bagi kai si ipahami kalak Jahudi. Bage me si ilakokenna i bas ia ersembah man Tuhan. Seh makana ia ertoto, la erngadi-ngadi. Banci igambarken kami bagenda. Kegeluhen ertoto e bali bagi hubungan seorang ayah dan seorang anak di dalam kehidupan sehari-hari. La pe lit perlu anak e, ntah pe la pe lit perlu bapa e, pasti lit lalap hubungan ngerana-ngerana sada ras si debanna. La pe perlu anak e mindo sen man bapana, la pe perlu bapa e nuruh anakna kerna sada hal, tapi di dalam kehidupan rumah tangga akan ada selalu percakapan guna ngerana-ngerana antara bapa ras nande. Bage me situhuna kerna kegeluhen ertoto. Dan itu adalah hubungan yang sehat. Erkiteken lit percakapan antara seorang ayah dan seorang anak. Bage me si ilakoken Kornelius i bas kegeluhenna. Poin si peduaken. Ertoto la erngadi-ngadi ertina berdoalah. Walaupun pertolongan Allah mungkin saat ini kita rasa tidak kita perlukan. Tapi ertotolah, walaupun kita tidak sedang membutuhkan apapun. Tapi jadikanlah doa itu sebagai suatu kebutuhan. Bage me si ilakoken Kornelius. Tetap ia ertoto, la erngadi-ngadi man Tuhan. Seh makana kai si terjadi? Ikataken malaikat tupung ia ndatken sada pengenehenen. Ikatakenna bahwa pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak musil, janah enggo iingetna pe kam. Dibata nginget kerna Kornelius, mehuli kap e. Ertoto ia la erngadi-ngadi, mungkin Kornelius tidak memikirkan soal bagaimana hasilnya. Tapi dia berusaha untuk menekunkan diri di dalam prosesnya. Kepeken mekuah ate Dibata, iingetna kerna Kornelius. Bagi ndai si ikataken kami si arah lebe, adi terusken kari, i je me perjumpanna ras Petrus, i rumah ntah pe isuruh me kari suruh-suruhen Kornelius guna ngalo-ngalo Petrus i rumah Simon. E me kari perjumpanna, seh makana banci me atan Kornelius enda guna ndatken kerna kiniteken bagi si ialoken kerna kalak Jahudi. Jadi kekelengen i Tuhan, i bas berngi si pepituken enda, mari radu ras kita memiliki kehidupan yang luar biasa. Kornelius yang tadinya notabene bukan orang Jahudi, kalak Junani, tapi metedeh ia i bas erkiniteken bagi si ipahami kalak Jahudi. Ula kari selama enda kita sikataken kalak si erkiniteken, tapi ertoto pe kita la sempat. I bas berngi si pepituken, berngi si terakhir, i bas kita ngelakoken kerna pekan doa, alu tema ertoto la erngadi-ngadi, mari tetap sijadiken enda sebagai sada kebutuhen i bas kegeluhenta. Adi ndai lit enggo dua poin si ituriken kami. Ertoto la erngadi-ngadi berarti ertina, lakokenlah si mehuli sebagai tindaken nyata kiniteken man Tuhan, tanpa harus melihat dia itu siapa, tanpa harus melihat dia itu bagaimana, tapi ngasup kita ngelakoken si mehuli, erkiteken e me sebagai wujud kinitekenta man Tuhan. Si peduaken ndai, ertoto la erngadi-ngadi ertina, aminna pe pertolongan Tuhan serasa kita tidak rasa membutuhkan, erkiteken siakap e kerina si iperluken kita cukup, tapi tetaplah kita ertoto. Segelah tetap siidah kerna karya Tuhan. Kalau selama ini mungkin ketika habis daya baru kita berdoa, tapi kalau hari ini i bas berngi enda kita ngatakensa bahwa tetaplah berdoa walaupun sedang berdaya. Walaupun kita memiliki tenaga, tetaplah kita berdoa. Sabap la kal sieteh kai ulih toto si ibelasken kita tiap-tiap berngina. Si peteluken, adi ndai siidah kerna kai si ituriken i bas invokasio, Ertoto e pe harus meriah ukur. Harus kepeken megenggeng, harus kepeken kita erpengarapen. Ertoto la erngadi-ngadi i bas ukur si meriah. Segelah kai? Segelah ngasup kita guna tetap teneng i bas nuriken, bage pe ngaloken kerna jabapen doata. Ya, i bas kita ngaloken kerna jabapen doa pe, ula kita bagi kalak si emosional, yang terkadang tidak menerima apa yang Tuhan jadikan sebagai jawaban doa yang mungkin berbeda dengan permohonan kita. Seh makana, ya, rusur nge kuidah, ertoto aku, la kuidah ijabap Dibata sue bagi sura-suraku, seh makana mbenceng me kita, puasa me kita ertoto. Tapi i bas berngi enda, ipersingeti man banta. Ertoto e harus meriah ukur. Segelah tetap kita teneng, guna nehken kerna pemindonta bage pe ngaloken kerna jabapen doa. Ras si terakhir iakap kami, ertoto la erngadi-ngadi ertina bahwa banci igambarken bagi sentaktak lau si rusur ndabuhi ntah pe idabuhina sada batu. Rusur setaktak lau e idabuhina sada batu seh makana batu e pe banci pecah. Bage me kerna ulih pertoton. Adi rusur kita ertoto, senantiasa berdoa, ertoto la erngadi-ngadi, pasti ibereken Dibata nge si mehuli i bas buah kerna pertoton si ibelasken kita tep-tep warina, tep-tep berngina. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi seh paksa genduari si kita ertoto denga kerna kesehaten, ertoto denga kita kerna ekonomi, ertoto denga kita kerna persekolahen anak-anak, ertoto denga kita kerna teman geluh anak-anak, pendahin anak-anak, ntah pe ertoto kita nandangi perbeben kegeluhenta si mesangat kal paksa genduari. Teklah, Tuhan pe tetap megiken kerna pertotonta. Tuhan pe radu ras-ras kita guna ngenanami kerna proses kegeluhenta. Ola aru atendu. Tetaplah kan sehken totondu man Tuhan, sebab Tuhan pe mereken si mehuli i bas paksana pepagi. Tuhan si masu-masu ras si nampati, segelah ngasup kita kerinana guna tetap ertoto la erngadi-ngadi, seh maka idatken kerna kesangapen i bas kegeluhen erkiniteken. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enda me rusur si menjadi perenungen man kami. Ngasup kami nggeluhken kegeluhen kami, kegeluhen toto kami la erngadi-ngadi man baNdu. Tapi megati kal kerna perbeben kegeluhen, kerna proses-proses kegeluhen si idalani kami, baik diri kami secara pribadi, bage pe i tengah-tengah jabu kami. Seh makana lanai bo inget kami guna ertoto man baNdu tep-tep warina. Mekuah ateNdu, Tuhan. Pendahin Kesah Si Badia si nampati kami, guna ngiahken kami, ngiahken pusuh kami, guna ertoto man baNdu. Tek kal kami kerina si menjadi proses i bas kegeluhen kami, tangkas kal iidah Tuhan, ras si e kerinana pe banci ijabap Tuhan, sentudu ras peraten Tuhan i bas waktu si enggo itentukenNdu. Tetaplah kami ermeriah ukur i bas kami ndalani kegeluhen toto kami, tetap kami megenggeng rikut pe ras erpengarapen i bas kami nimai kerna jabapen doa kami. Enda pemindon kami, Kam tetap si ngkuasai kami i bas kami ndalani kegeluhen pertoton kami. I bas Yesus Kristus kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelari si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuloroken i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkendun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Pilipi bindu 4 ayat 19, bagenda nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu." Iherta ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende. Arah Kitab Ende-enden nomor 354. Ertoto kita kerna pertoton persembahen ras syafatta, mari radu ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina kiniulin si icidahken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. I bas kerina pendahin si ilakoken kami tep-tep warina, kerina usaha-usaha si ilakoken kami, seh makana ibereken Tuhan man kami pasu-pasu. Icukupken Tuhan kerina si iperluken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas berngi enda pe Tuhan, iberekenNdu man kami kesempaten, guna kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Alokenlah persembahen pengataken bujur enda, Tuhan, segelah persembahen pengataken bujur enda pe banci ipakeken guna pebelangken kerna kata Tuhan, keleng ate Tuhan, i bas perdalanen gerejaNdu. Nandangi kerina anak-anakNdu si mengelolasa, Kam si masu-masu perdalanen kegeluhenna. Ibereken Tuhan man bana kepentaren, ibereken Tuhan man bana kinibujuren, segelah ngasup ia makeken kerina persembahen pengataken bujur enda, mengelolasa alu mehuli, alu tepat guna, segelah kai si isuraken Tuhan nandangi perdalanen pengelolaan persembahen pengataken bujur enda pe banci ipakeken alu mehuli. Nandangi kerina si tading denga i bas perdalanen kegeluhen kami pe, Tuhan, Kam si masu-masu kami kerinana, ibereken Tuhan man kami kepentaren, guna ngasup kami nggejapken kai si lit i bas kegeluhen kami paksa genduari Kam si empuna. Seh makana ngasup kami makekensa alu mehuli alu bujur, ngasup ka kami cidahken keleng ate kami nandangi kalak si deban. Bujur Tuhan, iendesken kami persembahen pengataken bujur enda ku bas tan Tuhan saja. I bas paksa genduari i bas pertoton syafat kami, tetap kami ertoto nandangi kerina anak-anak Tuhan ngawan perpulungen Tuhan i belang-belang GBKP enda. Bahanlah Tuhan lit i bas perdalanen kegeluhen kami, i bas pusuh kami penggejapen, bahwa ertoto la erngadi-ngadi e mekap sada kebutuhen man kami. Seh makana tuhu-tuhu lit hubungen si mehuli antara Kam Bapa si nepa kami, ras kami manusia si itepandu. Kam si mereken man kami keriahen ukur, segelah tetap min ergiah-giah ukur kami, guna nuriken hal-hal si mehuli, guna nuriken kerina pingko-pingko kami man bandu, i bas pertoton kami pribadi lepas pribadi. Bahanlah Tuhan, segelah ula min kerna kai si menjadi perbeben i bas kegeluhen kami, erbanca lanai kami memiliki hubungen si mehuli man bandu. Tapi bahanlah, tetap kami ertoto man bandu, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Kami pe ertoto, nandangi anak-anak Tuhan si paksa genduari pe tetap ia berjuang i bas ndalani kerna kegeluhenna si tep-tep wari. Si paksa genduari berjuang i bas kesehatenna. Mekuah atendu Tuhan, ipulihken Tuhan kerna kesehaten kerina anak-anak Tuhan. Baik si paksa genduari bergumul kerna kesehaten, si rikutken kerna situasi pandemi enda, bage pe kerna anak-anak Tuhan, si mungkin ndatken kerna kelemahen daging kula erkiteken pinakit-pinakit si deban. Mekuah atendu Tuhan, dudurken tanNdu si melias. Berekenndu man bana gegeh, Kam si pepalem kerina sakit pinakit si lit i bas daging kulana paksa genduari. Kam si masu-masu kerina tambar pangan ras inemen, segelah ras si e pe banci mendukung kerna pemulihenna. Nandangi kerina anak-anak Tuhan, si paksa genduari bergumul erkiteken ekonomi. Tuhan, tangkas kal matandu ngidah kerna anakndu enda. IkatakenNdu bahwa labo kal kami kekurangen, adi kami tetap erkemalangen man bandu. E maka ajari me kami kerinana, Tuhan, segelah tetap kami erkemalangen man Tuhan. Ajari kami, Tuhan, segelah tetap kami tek bahwa Kam pe tetap i bas perdalanen kegeluhen kami enda pe tangkas kal mata Tuhan ngidah kerna situasi kegeluhen kami. E maka tetaplah ipasu-pasu Tuhan, idatken kami kerna pasu-pasu Tuhan i bas kerina pendahin ras usaha kami. Nandangi kerina anak-anak Tuhan, secara khusus orang tua kami si enggo saitun, si enggo meganjang umurna, Tuhan. Mekuah atendu Kam si masu-masu kerina orang tua kami enda. Ipelimbarui Tuhan kerna kesehaten ras kinitekenna. Segelah tetap min ia erpengarapen man Tuhan i bas umurna si enggo meganjang. Tek kal kami, Tuhan, adi ia ernalem man bandu, idatkenna kerna kemalemen, baik si icidahken kerina anak-anak, kempu, kela, permain si iberekenndu ku tengah-tengah kegeluhenna. Nandangi kerina orang tua si paksa genduari bergumul, nandangi kerina anak-anak, persekolahen anak-anak, perkuliahen anak-anak, masa depan anak-anak, petetapndu ukur kerina orang tua, Tuhan. Tek kal kami enggo isikapken Tuhan masa depan si mehuli, nandangi kerina anak-anak kami. E maka tetaplah ibereken Tuhan kepentaren ketutusen, nandangi kerina anak-anak kami, segelah ngasup ia mabai dirina i bas pembelajaren, i sekolahna, i bas perkuliahenna, bage pe i bas pendahinna. Kerna teman si cocok pe man bana, Kamlah si nikapkenca. Segelah tuhu-tuhu ialokenna kerna teman si sepadan, teman si cocok, si rikutken sura-sura Tuhan. Nandangi kerina jabu-jabu si paksa genduari ertoto kerna tuah i tengah-tengah jabuna. Mekuah atendu, Tuhan. Kam si mereken si mehuli nandangi kerina jabu-jabu si metedeh atena nandangi tuah pasu-pasu. Segelah ia pe atan, guna ndatken kerna kiniulin si ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna. Tetaplah Kam si mereken keriahen ukur i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep warina. Nandangi kami kerina, si paksa genduari pe ertoto bergumul kerna perbeben kegeluhen kami. Si la kal ieteh kami uga kedungenna pepagi, Tuhan. Tetaplah Kam si mereken kinijuah-juahen, tetaplah Kam si mereken man kami pengarapen, bahwa i bas Tuhan kerinana banci ipehuliken Tuhan. Bujur Bapa, ngiendesken kami kerna kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Kamlah si masu-masu kami kerinana, mpatanken kami guna ngaloken kerna si mehuli si rehna i bas Tuhan nari. Ertoto pe kami nandangi persiapen lakon persadan si badia si bakal ilakoken i bas wari si pepagi. Kam si masu-masu, segelah perdalanen lakon persadan si badia pe banci erdalan alu mehuli. Nandangi kerina anak-anakndu si ertugas pe, tetap Kam si njagaisa, tetap Kam si mereken man bana kepentaren, segelah i bas kebaktin pepagi pe kerinana banci erdalan alu mehuli. Tetap pe kami ertoto, Tuhan, nandangi kerina anak-anak Tuhan si ikut muat bagin i bas perdalanen pelayanen i bas berngi enda. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, segelah ia pe banci tetap ngaloken kerna kiniulin si rehna i bas Tuhan nari, baik i bas kegeluhen jabuna, bage pe i bas kegeluhen pelayanenna. Bujur Bapa, enda toto ras pemindon kami, Kamlah tetap berkarya i bas kegeluhen kami, segelah tetap kal iidah kami kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhen kami setep-tep wari. I bas Yesus Kristus kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpadanen man Dibata. Kinata kegeluhen enda erpaksa-paksa kap. Selaku kalak si erkiniteken aruslah encidahken orat nggeluh, ertoto la erngadi-ngadi. Kuga gia sekali kecibalndu, erpengendeslah man Dibata. Bahanlah si e kerina alu ertoto. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari sipuji Tuhan radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 202, bait si peteluken, siendeken kari dua kali. Mari sibelasken pertoton bagi si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah sehken pertoton si la erngadi-ngadi, sebab nina Dibata, "Perbahan si e Kukataken pe man bandu, adi ertoto kam bage pe mindo janah tek maka enggo ialokenndu, ibere Dibata nge man bandu kai pe si ipindondu." Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata, bujur isehken kami man baNdu, erkiteken pekan doa berngi si pepituken enda. Enggo idungi kami, Tuhan, arah kami ngaloken pasu-pasuNdu i bas kemahenNdu nari pendeta kami. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si enggo ikut i bas pekan doa enda. Tambah-tambahiNdu gegeh man kami, Tuhan. I bas kami ertoto, reh ngasupna kami, reh gegehna kami, Tuhan, guna ndalani wari-wari kami. Bage pe isi-isi jabu kami, ibahan kami pertoton e me jadi gegeh man kami, guna ngasup kami ngidah kerina belinna perbahanenNdu ku tengah-tengah jabu kami. Kerna kemahenNdu pendeta kami, Tuhan, i bas ia ngelai berngi enda pe, Tuhan tetap masu-masu pelayanenna, Tuhan masu-masu isi jabuna, naras bage pe anak-anak, Tuhan. Maka arah si e pe, Tuhan, igejapkenna bage belinna tuhu keleng ateNdu nandangi kemahenNdu enda, janah tetap ia iarak-arakkenndu. Janah Kam cukupken kerna keperlun isi jabuna pe. Malem dingen meriah pe atena, Tuhan, i bas ia ngelai Tuhan arah perpulungenNdu i ja pe ia ringan. Sirang mulih kami kentisik nari, o Bapa, i bas rumahNdu si badia enda. Tuhan si masu-masu kami kerinana jumpa ras keluarga, alu dem keriahen ras kejuah-juahen. I bas berngi enda pe ate kami ibentasi kami, maka banci kami ngasup pe wari si pepagi ngaloken wari si mbaru, janah ate kami ngasup ka pe kami ngelakoken kerina dahin-dahin bage pe pelayanen kami. Enda me pertoton kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami, isehken kami bujur man baNdu. Amin.